بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас ислам рагӀизабун, лъазабун, тӀатун, исламалде гӀадамал ахӀейилан амруги гьабун, исламалде гӀадамал ахӀизе лъугьараб мехалъ, гьеб къурайшазул бутӀрузе Абу Жагьал гӀадинал, Абу Лагьаб гӀадинал, гьезие кӀудакалда гьеб захӀмалъана, жодохъаго ханлъи бахъизе хъин бугилан хӀинкъун, гьедин гьезда ккезеги ккун, гьел кутакалда аварагасда данде хӀалтӀизеги лъугьана. Абу ТӀалибихъеги хьвадана, гьардезеги, хӀинкъи кьезеги аварагасда гьеб жо тезе гьабейилан, хӀатта ахиралда авараг чӀвазе къасдгицин ккана гьезул. Гьанже нилъ щвана ГӀабдулмутӀалибил ХӀамзатица ислам къабул гьаби абураб бетӀералде. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ислам рещтӀаралса анлъабилеб сон сверулеб букӀана. Къурайшияз кигӀан дандечӀей гьабуниги, мацӀалдаса мацӀалде, ракӀалдаса ракӀалде ун тӀибитӀулеб букӀана Аллагьасул дин. Цо нухалъ Сафаялъул гохӀалда аскӀосан унаго, жинда дандчӀварав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъир гьавун кӀалъазе лъугьана Абу Жагьал. Гьесие щибго жавабги кьечӀого, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сабруялда гӀенеккун чӀана. КӀвараб хӀалалъ хӀакъирал рагӀабиги гьесда абун, КагӀбаялдаса аскӀор рукӀарал къурайшиязда гъорлъ гӀодов чӀана Абу Жагьал. Гьеб кинабго бихьарай цо гӀаданалъ гъажалде чӀорбутӀги рехун, чанаса вачӀунев вукӀарав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имгӀал ХӀамзатида абуна: «Дур вацасул вас Абу Жагьалица гьадинги-гьадинги абун хӀакъир гьавуна, дуда бихьарабани дуца гьеб хӀехьезе букӀинчӀоян». Гьеб хабар лъарабго ццин бахъарав ХӀамзат къурайшиял ракӀараралъуве вортана ва «Мунищ дир вацасул вас хӀакъир гьавулев чи, дунги гьесул диналда вукӀаго», – ян абун, Абу Жагьалил гӀадалъ чӀорбутӀги кьабун, гьесул бетӀер бидул цӀезе гьабуна. Гьенир къурайшиял ХӀамзатида тӀаделъидал Абу Жагьалица абуна, ХӀамзат живго теян. ХӀамзат нахъе аравго Абу Жагьалица абуна, ХӀамзатица исламги къабул гьабун, МухӀаммадие, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къуват щвезе гурилан хӀинкъун вугин жив. Гьелъ абунин жинца гьесулгун кьал ахӀугеян. Гьеб къоялъ ислам къабул гьабуна къурайшиязда гьоркьов бищунго цӀар бугел бахӀаразул цояв ГӀабдулмутӀалибил ХӀамзатица. Гьеб букӀана хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Жагьалие жаваб кьечӀолъиялъул хӀикмат. ХатӀабил ГӀумарица ислам къабул гьаби. Къурайшиязул церехъаби Дарул Надват абулеб рокъор нахъеги данделъана, МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналда щиб гьабилебали ургъизе. Гьезул пикру ккана, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀвани гурони жидер иш битлъунарилан, амма гьашимияб кьибилалъул гӀадамаз къисас босизе гурилан хӀинкъун, гьеб иш тӀаде босизе лъидаго кӀолеб букӀинчӀо. ХатӀабил ГӀумарица абуна, гьеб жинца тӀубазе бугилан. Цо духъа гурони гьеб иш бажаруларилан къурайшияз гьесда яхӀ гьалгъуна. Хечги босун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀвазеян Аркъамил рокъове унев вукӀарав ГӀумарида дандчӀвана ГӀабдуллагьил НугӀайм. ГӀумарица гьесда бицана жиндие МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀвазе бокьун бугилан. Гьашимил кьибилалъул гӀадамазда мун киве ворчӀилев, Гьашимил кьибилалъул гӀадамаздаса мун киве ворчӀилевилан НугӀаймица абидал, мунги къурайшиязул дин рехун тараздаса вихьулилан ахӀдезе лъугьана ГӀумар. Цинги гьес ГӀумарида абуна, дин рехун таразда гьоркьор дурцги яцги ругилан. Цо къоялъ жидерго ахӀвал-хӀал дандбалел къурайшиял рукӀаго, Аллагьасул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, КагӀба-рукъалда аскӀове вачӀана. Киналго къурайшиял: «Мунищ гьав нижер умумузул хъанчазе лагълъи гьабизе гьукъулев чи?» – ян абун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадги речӀчӀун, гьесул партал цӀацӀазе гьев тенкезавизе лъугьана. «Ун, дун вугоян», – абуна хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абу МугӀайтӀил ГӀукъбатица нахъасан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, горбода сверун, гӀабаги жемун, гьев гӀанкъизе къасд гьабуна. Гьебмехалъ цояс Абу Бакарде ахӀи бана, дур гьудул ккун вугилан. Хехго гьениве тӀаде щварав Абу Бакарица ГӀукъбат гъежги ккун нахъе рехана. Жиндир БетӀергьан Аллагь вугин абунилан чи чӀвазейищ нужее бокьун бугебилан ахӀулаго, Абу Бакар къурайшиялгун вагъизе жувана. ТӀолалго къурайшиял Абу Бакарида тӀаде руссана ва гьев лъавудаса инегӀан вухана. ГӀакълуялдаса арав Абу Бакар гӀадамаз туртидаги лъун рокъове восана. Кинацаго хванилан тарав Абу Бакар бакъаниде лъавуде вачӀана ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щиб хӀал бугебилан гьикъана. Цебе лъураб квандаса гьес инкар гьабуна, цин МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вихьичӀого жив кваназе гьечӀилан. ТӀоцересел бусурбабигун Аркъамил рокъов вукӀарав аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аскӀове щвезавуна канлъи къотӀарабго Абу Бакар, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Ццин бахъарав ГӀумар яцалъул бакӀалде вортана. Гьебмехалъ ГӀумарил дурцасул рокъов ТӀагьа абураб сураталъул аятал цӀалулев вукӀана Арратил ХӀаббаб. ГӀумарил гьаракь рагӀарабго, ХӀаббаб цояб рокъов вахчана. Жинда нужер рокъоб рагӀараб гьаракь щибилан лъугьана ГӀумар гьезде. Нижго цоцазда кӀалъалел рукӀанилан гьез абидал, цощинал нужги диналдаса руссунцин гурищилан ахӀтӀана ГӀумар. Цинги дурцас гьесда абуна: «Я ГӀумар, нижеца босараб дин дур диналдаса битӀараб батани, щиб гьабилеб?» – абун. ГӀумар дурцасда тӀадги речӀчӀун гьев вухизе лъугьана. Жиндир росасдаса ГӀумар нахъе вачуней йикӀарай яцалъул гьурмалъ гьес хъат кьабуна ва гьелъул гьумер бидул цӀуна. Ццин бахъарай ФатӀимат ахӀдезе лъугьана: «ГӀумар, дур гуреб диналъулъ ритӀухълъи батани, щиб гьабилеб? Дуца бетӀер къотӀаниги, нижеца гьеб диналдаса инкар гьабизе гьечӀо. Дица нугӀлъи гьабулеб буго, Аллагь тун батӀияв цоги Аллагьги гьечӀо, МухӀаммадги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул авараг вугоян». ТӀул бикьарай яцалъ ракӀ-ракӀалъго шагьадат бегьизе гьабулеб куц бихьидал, гьесул ракӀалда хъатӀана. Жиндихъа ккараб жоялдаса ракӀги бухӀун, ГӀумарица абуна, нужер аятал хъвараб кагъат жиндихъе кьеян. ФатӀиматица абуна, черхги чурун гурони, гьеб кодобе босизе бегьуларилан. Цинги черхги чурун, ГӀумарица кодобе босана ТӀагьа абураб сурат хъвараб тӀамач. Гьеб цӀалидал, гьаздаса берциналги лъикӀалги рагӀаби жинда рагӀичӀилан абуна ГӀумарица. Гьениса ГӀумар Аркъамил рокъове ана. Гьеб рукъалъул кӀалтӀа хъаравуллъиялда рукӀараз абуна, ярагъги бан вачӀунев ХатӀабил ГӀумар вугилан. Жаниве виччаян абуна ГӀабдул-МутӀалибил ХӀамзатица. ЛъикӀлъиялъе вачӀунев ватани, гьев нилъеца лъикӀ къабул гьавила, квешлъиялъе вачӀунев ватани, гьесул жиндирго хвалчаца чӀвазеги чӀвалаян. Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дандеги вилълъун кӀиябго гъежги ккун кӀовукӀана гьев: «Я ГӀумар, Аллагьас Мугъиратил Валид гӀадин мунго басра гьавилалде дуца исламалда данде вахъин толарищ?» – абун. Цинги гӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дугӀа гьабуна: «Я Аллагь, ХатӀабил ГӀумаридалъун ислам тӀадегӀан гьабеян». Гьеб сагӀат ГӀумарица шагьадатги битӀун, ислам къабул гьабуна. Аркъамил рокъор рукӀарал бусурбабаз рохиялъул кутакалъ КагӀба рукъалда аскӀобе рагӀулеб хӀалалъ «Аллагьу акбарилан» ахӀана. ГӀумар вукӀана къурайшиязда гьоркьов цӀар бугев бахӀарчи. Гьес ислам къабул гьаби кӀудияб бергьенлъилъун букӀана бусурбабазе. Бусурманлъун хадуса, бищунго Аллагьасул диналда данде вахъарав Абу Жагьалида жинца ислам босанилан бицине ана ГӀумар. Цо къоялъ ГӀумарица хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна: «Я Бичасул авараг, нилъ хӀакъаб диналда къурайшиял къосараб нухалда гурищ ругелан?» ГӀаламалъул хирияс уйилан жаваб гьабуна. Цинги ГӀумарица абуна: «Щайха нилъ рахчун рукӀине кколел? БитӀарабги босун, мун витӀарав Аллагьасдалъун дун гьедула, нилъеца кинабго рагьун гьабизе кколаян». Цинги бусурбаби кӀиго кьерги гьабун къватӀире рахъана. Цояб кьералъул бетӀералда ХӀамзат, цогидалъул бетӀералда ХатӀабил ГӀумар вукӀана. Гьединаб къагӀидаялъ бусурбаби КагӀба рукъалда аскӀоре рачӀиндал, мушрикал гьабизе жо тӀагӀун хутӀана. Гьеб къоялъ хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀумарида Фарукъан цӀар тана, капурлъиялдаги бусурманлъиялдаги гьоркьоб батӀалъи гьабулев абураб магӀнаялда. ХӀамзатицаги ГӀумарицаги ислам босаралдаса нахъе тӀоцересел бусурбабаз КагӀба рукъалда сверун тӀаваф гьабизеги, рагьун Къуръан цӀализеги ва исламалде гӀадамал ахӀизеги байбихьана. Гьелдаса хадуб бусурбабазе жидее къварилъи гьабуразе жаваб кьезеги, ритӀухълъи тӀалаб гьабизеги гӀураб къуват щвана. Къурайшиял аварагасулгун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къотӀи гьабизе лъугьин. Цо къоялъ къурайшиязул бутӀруз аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀалъазе РабигӀатил ГӀутбат витӀана. КагӀба рукъалда аскӀов гӀодов чӀун вукӀарав аварагасда аскӀовеги ун, гьес абуна: «Я дир вацасул вас, дуда лъикӀ лъала мун кинаб тухумалъул чи вугевали ва гӀадамаз дур кин къимат гьабулебали. Амма дуца дурго къавмалъе босун бачӀараб жоялъ гьел рикь-рикьизаруна. Дуца дурго гӀагарлъиялъул пикрабиги гӀанталин абуна, гьезул динги хӀакъир гьабуна, умумул мекъи рукӀаниланги абун кӀалъана. Мун дихъ гӀенекке, дица абураб жоялъул дуего данде кколеб гӀадаб тӀаса бищизе букӀине. Мун жиндалъун вачӀараб жоялъул мурад бечелъи батани, мун нижеда гьоркьов бищун бечедав чилъун вукӀунеб хӀалалъ нижеца дуе гӀемераб бечелъи бакӀарила. Дуе цӀарги реццги къваригӀун батани, нижеца мун кӀодо гьавила, дуда гьикъичӀого кинаб бугониги хӀукмуги къотӀиларо. Дуе хӀакимлъи къваригӀун батани, нижеца мун нижерго бетӀерлъун, ай ханлъун гьавила. Дуе руччаби рокьун ратани, бокьарал тӀаса рищизе 10 йокьаниги, гьелги дуе лъудбилъун кьела. Нагагьлъун мун женацаги ккун кӀалъалев ватани абураб гӀарацги кьун, нижеца мун сах гьавизе тохтурги валагьилаян. ГӀаламалъул хирияв, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀутбатие гьадинаб жаваб гьабуна: ТӀадегӀанав Аллагьас дун я бечелъи тӀалаб гьабизе, яги хӀакимлъи балагьизе витӀун гьечӀо. Иман лъуразда алжаналъул рохел бицинеги, лъечӀезе жужахӀалъул цӀаялъул гӀазабалдалъун хӀинкъи кьезеги витӀун вуго. Дица дидаго амру гьабураб куцалъ гӀадамал Аллагьасул диналде ахӀизе руго. Исламалде рачӀани нужее дуниялалдаги ахираталдаги талихӀги бугоян. Хадубги гӀаламалъул хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесие Къуръаналъул аятал цӀалана. Гьелдухъ, аварагасухъ, гӀенеккичӀони, дуца гьезда абе, дица нужее Самудилги ГӀадилги къавмал гӀадин гьалаг гьариялдалъун хӀинкъи кьолеб бугин абураб магӀнаялъул аят цӀалидал, ГӀутбатица аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хирияб кӀалалда хъат чӀвана. Ва гьанже гӀелин дурго гӀагарлъиялъе гӀоло цӀалугеян гьарана. Къуръаналъул аяталги цӀалун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «Дица цӀалараб дуда рагӀана, гьанже дуца дуего бокьараб гьабеян». ГӀутбат жиндирго гӀадамазухъе тӀадвуссана. Дур гьурмал кьер хисун бугин, щиб ккарабилан къурайшияз гьикъидал, ГӀутбатица бицана: «ГьанжелъизегӀан дида киданиги рагӀичӀел гӀадал рагӀабиги рагӀана. Валлагь, гьев шагӀирги гуро, сихӀручиги гуро. Я къурайшиял, гьев чи жиндирго иш гьабизе те, нуж гьесдаги хъваге. Валлагь, дида рагӀараб каламалъулъ цӀакъ кӀудияб хабар буго. Нагагь гьев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цогидал гӀарабияз чӀвани, нуж чияр квераз гьесдаса эркен гьарила. Гьес, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цогидал гӀарабиял жиндиего мукӀур гьаруни, нужеца гьесулгун ханлъиги гӀахьал гьабила. Нуж талихӀ бугеллъун рукӀинаян. Валлагь, Абу Валид ахӀдезе лъугьана къурайшиял, гьес дуе сихӀру гьабун буго. Дица дирго пикру бицанаян абуна Абу Валидица. Нужеца нужеего бокьараб гьабизе бегьула». Цинги къурайшияз Ясрибалда гӀумру гьабун ругел жугьутӀазул цӀаларал чагӀазухъе ХӀарисатил Назрги Абу МугӀайтӀил ГӀукъбатги ритӀана. МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъалъулъ гьезул пикру цӀехезе. ЖугьутӀазул цӀаларал чагӀаз абуна: «Гьесие гьаб лъабго суал кье. Нагагь гьес битӀараб жаваб кьуни, гьев хӀакъикъаталда Аллагьас гӀадамазда дин малъизе витӀарав авараг вуго. КьечӀони, гьадинго харбал рицунев чи вуго. Гьесда гьикъе, некӀо заманаялъ рокъоса къватӀире арал гӀолохъабазул хӀикматаб тарих. Цоги магъриб-машрикъалъул рагӀалде щварасул хӀакъалъулъ ва рухӀалъул хӀакъалъулъан». Къурайшияз хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел суалал кьуна. Цинги асхӀабул кагьфазул, ай нохъода хутӀарал гӀолохъабазул ва магъриб-машрикъалде кверщел щварав Зул-Къарнайнил хӀакъалъулъ бицарал аятал рещтӀана. Цо аяталда абулеб букӀана: «Гьез дуда рухӀалъул хӀакъалъулъ гьикъулеб буго, дуца абе, рухӀ Аллагьасул амруялдалъун бугеб жо буго, нужее гьелъул хӀакъалъулъ дагьаб гурони лъай кьун гьечӀоян». Жидерго суалазе Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб жаваб кьуниги, гьез иман лъечӀо. ГӀаламалъул хириясда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀалъазе унеб мехалъцин гьез тӀалаб гьабулеб букӀана ислам босарал мискинал гӀадамалги, лагълъиялдаса эркен гьарурал гӀадамалги рикӀкӀадегӀан чӀезариян. Абакъал жакъа нилъеца тела. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.